Ahora está costando un poco más porque hay más humedad para hacer el fuego. Pero ahí va poco a poco. Va calentando. Cuando ya despegue un poco, ya veremos. Minutos después ya está así. Lista. Ya para comer. Bueno, más bien para calentar la comida. Y ahora ya está lista. Vamos a calentar las tortillas.